Selamat datang, kali ini saya akan berbagi tutorial chord lagunya Justin Bieber yang berjudul Love Yourself. Sebelum masuk ke tutorialnya, jangan lupa untuk klik like dan subscribe. Sekarang kita langsung masuk ke tutorialnya. Untuk di lagu ini nanti ada 4 bagian chord, intro, verse, pre-chorus, lalu chorus. Kalaupun nanti ada outro-nya iya, cuman chord outro-nya sama dengan yang chord intro. Langsung aja masuk ke bagian yang intro. Kita mulai dari sini. Senar 5 di fret 7. Senar 3 sama senar 2. Jadi 5, 3, 2. Senar 5-nya di fret 7. Senar 3 di fret 9. Senar 2 juga sama di fret 9. Petik, dipetik ketiganya. Setelah itu, dua senar di bawah. Terus dimatikan. Pertama, ketiganya dipetik. Terus 3-2, lalu dimatikan. Terus geser. Senar 5 di fret 6, senar 3 di fret 8, lalu senar 2-nya di fret 7. 5, 6, 5 di fret 6, 3 di fret 8, 2-nya di fret 7. Geser 2 fret, ini sama, jadi senar 5 di fret 4, senar 3 di fret 6, senar 2-nya di fret 5. Untuk petikannya sama. Kita contohkan pelan-pelan. Setelah itu ke sini, senar 5-nya di fret 9, senar 3-nya di fret 11, lalu senar 2 di fret 10. Balik lagi ke yang awal. Dari sini, untuk petikannya masih sama. Kita ulangi dari awal. Terus selanjutnya ke bagian yang first. Untuk bagian yang first masih sama dengan yang intro chordnya. Kita contohkan. Masih sama dengan yang intro. Terus masuk ke bagian yang pre-chorus. Nah, untuk pre-chorus kita mulai dari sini. Dari sis 5, senar 5 di fret 4, senar 4 sama senar 3 di fret 6. Dari sis 5, mama mama don't like you. Untuk petikannya masih sama juga, mama mama don't like you. Dari sis 5 ke A5. Petik senar 5, 4, 3. Terus ke E. Yang dipetik 6, 4, 3. Petikannya masih sama dengan yang intro atau verse tadi, cuman yang dipetik beda senarnya. Lalalala.
ulang 3 kali, sis 5, A 5, sama E diulang 3 kali. Selain itu habis dari ini. Kita ulangi dari awal. Ke sis 5 lagi, langsung ke A5, berakhir di B5. Kita contohkan dari awal. Mama chorus. Terus masuk ke yang chorus. Cause if you like the way na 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 na. Pokoknya mulai dari E. Petikannya juga masih sama. Cuma yang dipetik senar 6, 5, 4. 6, 4, 3 maksudnya. 6, 4, 3. Cause if you like. Terus ke B5, terus ke C, habis dari sis 5 ke A5 lagi, jadi E, B5, sis 5, A5, E, A5, E. Nanti akan saya cantumkan di sebelah sini. Na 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 la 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 la. Yang di E5 dipetik 6 4 3. Terus yang di B na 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 matikan. Terus ke B na na matikan lagi. C na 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 C sis 5 terus ke A na na na. E5, 6, 4, 3, terus yang di B, 5, 4, 3, terus yang di C juga sama, 5, 4, 3, 5, 4, 3, terus yang di A, sis 5 tadi di A, 5, 4, 3, di E, ke A lagi. Itu semua untuk tutorial chord lagunya Justin Bieber yang berjudul Love Yourself. Sekian dari saya, jika video ini membantu, jangan lupa untuk klik like dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya.